Эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ. Нӕ абоны раныхас хъӕздыг у цаутӕй, фӕлӕ сӕ ахсджиагдӕр, ӕгас бӕстӕ кӕуыл ӕмбӕлы, уыцы бӕрӕгбон. Фондз азы размӕ Хъырымы ӕрдӕгсакъадах фӕстӕмӕ раздӕхт кӕй риуыл хуыд уыдис, уыцы Уӕрӕсемӕ. Бӕстӕйы президент Владимир Путин уӕд сӕрмагонд бадзырд бафыста уый тыххӕй. Ӕмӕ ныр ӕгас паддзахад фырцинӕй хӕрдты хауы. Алы горӕтты цӕуынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, бархионты акцитӕ, ӕфсӕддон техникӕйы равдыстытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ Хъырым дӕр йӕхицӕй ӕппӕлынмӕ фӕцис. Стӕй, цӕмӕй раппӕла, уый уӕвгӕ дӕр ис, ӕвдисы, фондз азмӕ йӕ къухы цы бафтыд, уыдӕттӕ. Цӕттӕ кӕны туристон балцвӕдтӕ. Уӕлдай сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы хорзӕхтӕй иу дзырдӕй иу дӕр ӕмбӕхстӕй нал ныууагъта. Абон Хъырым, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй ӕддӕг-мидӕг ауад. Суанг ма адӕмӕн улӕфӕн бон дӕр радтой, цӕмӕй сӕ бӕрӕгбонӕй ӕххӕстӕй бафсӕдой. Райсомӕй уырдӕм ӕрцыдис бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йӕ фӕндаг ракодта дыууӕ электростанцӕйыл ӕмӕ иу дӕлстанцӕйыл. Фӕстӕдӕр Севастополы фембӕлд ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттимӕ. Уӕдӕ адӕмы хъуыды дӕр уал азмӕ нӕ аивта, сӕ 95% ныр дӕр цин кӕнынц Уӕрӕсемӕ раздӕхыныл. Фондз азы размӕ хъӕлӕс дӕр уыйбӕрц кодтой. Сӕ царды уавӕртӕй дӕр уӕдӕ хъаст чи ракӕна, ахӕмтӕ стӕмтӕ сты. Уӕрӕсейы бӕрны Хъырымы экономикон бындур фӕфидар дыууӕ хатты. Уый фылдӕр баст у туристтӕ йӕм кӕй ныххӕррӕтт кодтой, уыимӕ. Сӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, уый дын Уӕрӕсе ӕрдӕгсакъадахмӕ цы хид айтыгъта, уый. Уӕдӕ Симферополы цы ног аэропорт сарӕзтой, уый адӕм сӕхӕдӕг нымайынц феныны аккагыл. Цӕсты ахады, дардӕй йӕм куы кӕсай, уӕддӕр. Йӕ сӕр ӕмӕ йӕ къултӕ сты аив къӕдзтӕ, раст денджызы доны зыны. Хонгӕ дӕр ӕй уымӕн ракодтой хъырымаг уылӕн, зӕгъгӕ. Раздӕр-иу йӕ бакастӕй зӕрдӕ бамӕгуыр, ныр та дзы сӕрыстыр сты. Байгом дзы кодтой ӕхсӕнадон терминал дӕр. Нырма фӕсарӕнтӕй комкоммӕ рейсытӕ нӕма байгом кодтой, фӕлӕ уымӕ дӕр бирӕ нал хъӕуы. Ныр дӕр ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ куы нӕ лӕууынц Хъырым бабӕрӕг кӕныныл, уӕд ма фӕстӕдӕр та цы уыдзӕнис? Хиды тыххӕй дӕр уӕдӕ дыууӕ ныхасы зӕгъӕм. Афӕдз афӕдзмӕ ввахс кусы. Нырма уал ыл ӕрмӕстдӕр автотранспорт цӕуы, фӕлӕ йыл рӕхджы райхъуысдзӕн поездты цӕлхыты гуыпп-гуыпп дӕр. Нырма хид иуӕй-иу интернет-навигатортыл нӕма фӕбӕрӕг кодтой. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый бӕрӕг нӕй, сӕхи дзы кӕй ӕгад кӕнынц, уый сӕм нӕма бахъардта. Йӕ арӕзтады спайда кодтой тӕккӕ нырыккондӕр технологитӕй. Чи йыл куыста, уыдон зӕрдӕ вӕрынц, сӕдӕгай азтӕ кӕй фӕлӕудзӕн. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ ма суанг фараст баллы зӕххӕнкъуыстӕн дӕр бафӕраздзӕн. Символикон хуызы дзургӕйӕ та хид ссис Уӕрӕсе ӕмӕ Хъырымы иудзинады нысан, иу фӕндаг кӕй равзӕрстой, уый ӕвдисӕн.